Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Таксийы шофыртӕ хъуамӕ фидой ӕрвылмӕйон хъалон. Ацы хъуыддагыл разы не сты шофыртӕ. Куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды. Киокусинкайы ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты фӕуӕлахиз Дудайты Донна. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд таксисттимӕ, кӕцытӕ разы не сты хъалонтӕ фидыныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрвылмӕй дӕр паддзахадмӕ хъуамӕ фидой 450 суммы. Фембӕлд куыд цыд, уый тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд горӕты таксисттимӕ. Ахӕм фӕндон рацыд шофыртӕн сӕхицӕй. Таксисттӕ разы не сты, цӕмӕй ӕрвылмӕй дӕр 450 сомы паддзахадмӕ фидой, ууыл. Раздӕр вокзалгӕрон фӕзуаты уыд сӕрмагонд бынат, цыран ӕрвылбон дӕр таксисттӕ фыстой 15 сомы ӕмӕ сын лӕвӕрд цыд сӕрмагонд документ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уыдон дӕр ӕгӕрыстӕмӕй нӕ уыдысты, хъалонтӕ чи ӕмбырд кодта, уыцы кусӕджы куыстмызды фаг. Рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй таксисттӕ фидой мӕйӕн, фӕлӕ раздӕрау хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитетмӕ нӕ, фӕлӕ банкмӕ. Таксисттӕм ацы хъуыддаг дӕр сывзӕрын кодта нӕразыдзинад. Фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы хъалон хъуамӕ фида алчидӕр. Таксисттӕ та сты сӕрмагонд амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ хӕсджын сты, цӕмӕй фиддонтӕ фидой. Махӕн та бынтондӕр ницы пайда слушы будкотӕ, кӕд ӕмӕ гӕнӕн ис иу будкомӕ бассӕуын, кӕсы хуыйны Банк Республики, Национальный банк Республики Южная Осетия. Дӕ квитанция бафидын ӕмӕ дӕ хъуыддаг кӕнын. Фактически таксист кусы, уый кусы йӕхицӕн, афтӕ нӕ? Иннӕрдыгӕй та у предприниматель, потому что ему идет доход. Если он предприниматель, то он должен быть зарегистрирован, правильно, как предприниматель. Если он зарегистрирован как предприниматель, он должен платить налоги. Эти налоги идут в бюджет государства. Таксисттӕ ма раразмӕ кодтой ахӕм фӕндон, цӕмӕй хъалон фидой ӕрвылбон дӕр, уымӕн ӕмӕ, зӕгъгӕ, сӕ алчи алы бон нӕ фӕкусы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы мӕй 450 сомы фидын ӕгӕр бирӕ у. Таксисттӕ разы не сты паддзахадон регистраци рацӕуыны фӕдыл ма сын ӕртӕ азӕн 180 сомы бафидын кӕй хъӕуы, ууыл дӕр. Например, аш чугир кусе 100 рублей вон, 100 сум. Енуш 100 100 рублей байкалам масафа фидуз, пенсионер лӕгдӕр. Фарст ницы пенсия, маша фарст кан элес Ez meg most rossz ni qararigina, fatya, уш qararigina, уштан дорна хам, мошта, зарар мошнон базгада. Бирӕ ныхӕсты фӕстӕ президент фӕндон бахаста, цӕмӕй таксисттӕ сӕ машинӕтыл сӕвӕрой нымайӕнтӕ, фӕлӕ та ацы хъуыддагимӕ дӕр шофыртӕ не сразы сты. В ближайшее время таксисты пусть платят так, как они платят, продумать вопрос покупку счетчиков и всех обязать заставить поставить счетчики. И поверьте, в месяц у вас будет получаться больше, чем 450 рублей. Продумать, кто должен оплатить эти счетчики. Сами оплачивают счетчики, мы поставляем, они приходят, покупают счетчик, ставим, пломбируем, пломбируем. Давайте так попробуем, ничего проблемы. Кто за то, чтобы поставили счетчики? Я кухтел схожу. Счетчик кайкавы. Ӕрмӕстдӕр Руслан, ӕндӕр никӕй. Хъалонты ӕмӕ фиддонты комитеты номхыгъды ис 160 таксисты, уыдонӕй хъалон фидынц ӕрмӕстдӕр цыппорӕй. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуцаты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хицауады ӕмбырды дзырд цы фарстытыл цыд, уыдоны хсӕн уыдысты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы штатон нымӕц ӕмӕ ма иукъорд куыстуаты кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 17 фарсты. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза доклад сарӕзта 2017 азы республикӕйы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн хицауадон къамисы ӕмсӕрдӕртты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ, фиппаинӕгтӕ хаст ӕрцӕудзӕн ацы аз республикӕйы паддзахадон бюджеты закъоны проектмӕ. Фиппаинӕгты номхыгъдмӕ хаст ӕрцыд сэкономигонд фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ сты 65 милуанӕй фылдӕр, бахардз кӕныны фарст дӕр. И эти суммы направлены по письму же, по обращению югоосетинской стороны, направлены следующим образом. 49 миллионов 972 тысячи 530 рублей направлено на увеличение в 2017 году резервного фонда президента республики в целях ликвидации последствий стихийных бедствий, произошедших 11-14 июня 2017 года на территории Республики Южная Осетия. Это касается в основном берегоукрепительных работ коллегии в Къуайсе. И, кроме того, порядка 2 миллионов направляется на дорогу, да, на ликвидацию, да, Синагур-Казман, ликвидацию последствий на одном из участков этой дороги. И 35 миллионов 282 тысячи 670 рублей направляется на предоставление субсидий ГУП «Энергоресурс» Южной Осетии на возмещение части расходов за поставленную ПАО «Интеррау» электроэнергию в Республике Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕркастысты ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ, хъӕууон хӕдзарад, спорт, зонад-иртасӕн институт, паддзахадон университет, информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстмӕ дӕр. Мы просим принять в том виде, в каком мы его предложили. Он предполагает увеличение на 23% в среднем к окладу или ставке, которая есть. И предполагается, коллеги, что мы очень оперативно отреагируем на это, я имею в виду тех, кого это касается, и глав администрации в том числе, потому что нам нужно, не ожидая выплаты заработной платы за ноябрь, в течение ноября этот перерасчет произвести и населению выплатить этот перерасчет. С 1 Тем, января кого это 17 касается. года. Значит, перерасчет он будет осуществляться с января за 10 месяцев истекшего года, да, то есть с января по октябрь включительно. Вы октябрьскую заработную плату уже выплатили, а сейчас вы займетесь перерасчетом с 1 по, ну, значит, по октябрь включительно. То есть в течение ноября, уважаемые коллеги, мы должны завершить выплату этого перерасчета, выплату. И ноябрь, соответственно, уже спокойно, уже в соответствии с этими принятыми решениями посчитать уже По-моему, да. по этим, с учетом этих надбавок, которые мы сегодня примем. Ӕхсызгон хабар уыд паддзахадон информацион фӕрӕзты кусджытӕн, сӕ гонорарон фонд астӕуккаг нымадӕй 2,3% кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый дӕр. Гонорарный фонд увеличиваем. Да, на 23. Точно так же, Эрик Георгиевич, потому что, как вы знаете, у журналистов заработная плата состоит из оклада и гонорарного фонда, и он так достаточно существенный, поэтому он тоже точно так же на 23% увеличен. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь доклад сарӕзта, цӕмӕй ӕхсӕнгӕрзтимӕ архайыны бар цы организацитӕн ис, уыдон номхыгъд сфидар кӕной. Образовательные учреждения профессионального образования, реализующие образовательные программы в области физической культуры и спорта, в рамках которых предусмотрено изучение дисциплин с использованием огнестрельного оружия и имеющие лицензию на осуществление образовательной деятельности по программам подготовки лиц в целях изучения правил безопасного обращения с оружием и приобретения навыков безопасного обращения с оружием. Второе. Физкультурно-спортивные организации, в том числе спортивно-технические общества, спортивные клубы, общественно-государственные организации, образовательные учреждения, реализующие образовательные программы дополнительного образования детей физкультурно-спортивной направленности, имеющие лицензию на образование детей на осуществление образовательной деятельности по программам подготовки лиц в целях изучения правил безопасного обращения с оружием и приобретения навыков безопасного обращения с оружием. Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды паддзахадон службӕ Югоссельхознадзор-ы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан доклад сарӕзта штатон нывӕзт сфидар кӕныны фӕдыл. Кӕд ӕмӕ службӕ фидаргонд ӕрцыд куыд сӕрмагонд юридикон организаци, уӕддӕр нырма скъуыддзаг нӕ уыд, цы ведомствӕйы дӕлбар хъуамӕ уыдаид, уый. Уый фӕстиуӕгӕн фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд, цы ведомствӕйы дӕлбар хъуамӕ уа, уый фӕдыл фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Президенты инициативӕмӕ гӕсгӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс цӕуы, гуырдзыйы агрессийы рӕстӕджы чи фӕинвалид, уыдонӕн. Бирӕтӕн дзы сӕ бон кусын дӕр нӕу, ӕмӕ ахӕм чысыл ӕххуыс дӕр уыдон нымайынц стыр хъусдардыл. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Элинӕйы репортажы. Сахатджынӕн иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй йӕхи ӕнӕпайдайыл ма нымайа, фӕлӕ ӕнкъара хъусдард ӕмӕ аудынад. Социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, уыцы адӕм хъӕуы паддзахады ӕххуыс. 1989-ӕй 2008 азмӕ Гуырдзыстоны агрессийы фӕстиуӕгӕн чи фӕсахъатджын, уыдонӕн ӕххуыс цӕуы уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕххуыс кӕны республикӕйы цӕрджыты льготон категорийӕн, фӕлӕ сын ацы хатт та сӕрмагонд ӕнӕрадон хӕрзаудӕн ӕххуыс конд ӕрцыд президенты хъӕппӕрисӕй. Министерство здравоохранения и социального развития нашей республики всегда старается не оставлять без внимания ту категорию граждан, которые ценой своего здоровья отстояли независимость нашей республики. Это граждане, ставшие инвалидами в результате ранения во время известных событий. И вот на сегодняшний день у нас есть возможность оказать гуманитарную помощь в виде наборов продуктовых, которые мы получили от Министерства обороны по устному распоряжению нашего президента Набиева Анатолия Ильича. Нӕ республикӕйы территорийыл хӕстон архайдтыты фӕстиуӕгӕн цӕфты фонд арӕзт ӕрцыд 2009 азы. Уӕды онг уый йӕ куыст ӕххӕст кодта, чи фӕмард, уыцы бинонтӕн ӕххуыс кӕныны комитеты сконды. Фӕлӕ 2010 азы августы хӕсты фӕстӕ нӕмыгдзӕфты нымӕц дзӕвгар кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон хицӕн ӕхсӕнадон организаци саразыны фӕдыл. Плиты Мадинӕ йӕхӕдӕг дӕр у хӕстон цауты хайадисӕг ӕмӕ хорз зонгӕ у сахатджынты уавӕртимӕ. Фонды активон архайды фӕстиуджытӕ сӕхиуыл ӕнкъарынц цӕфтӕ ӕмӕ архайынц, цӕмӕй сын фӕрогдӕр кӕной сӕ хъысмӕт. Эрен сӕ ӕххуыс райста, уыдон сты продукттӕ, тушенкӕтӕ, мӕ сӕ райстам мӕ дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ. Нӕ фыццаг уӕлахиздзинад, нӕ иудзинад уыдӕй ӕвӕд азты мидӕг. Ма уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ рхъуыдыйӕ никуы баззайӕм мах ӕнӕниздзинад министрадӕй. Алы хатт ӕстӕйттаг фарстатӕ нӕм вӕййы махӕн нӕ къуылымпыйӕ. Уыдон нӕ рынчынты рвитгӕ дӕр акӕнынц, ӕххуыс дӕр сын бакӕнын байдайынц. Мӕнӕн ӕнӕддӕр нын фехъусын кодтой, зӕгъгӕ мын радтам продукт груз, кӕсы рахицӕн кодта министр обороны. Уыцы ӕххуыс уыдис ӕмзырд нӕ президент Анатолий Ильич. Кӕсы Анатолий Ильич дӕр куыд йӕ солдаттӕ, афтӕ стӕм, ӕмӕ йӕ бон у, абоны онг мах ӕнкъарӕм йӕ поддержка. Ӕрӕджы мӕнӕ сентябры уый махӕн ӕвиппайды йӕхи къухтӕ ӕрбадардта ӕмӕ тынг бирӕ аипджын лӕппутӕ ацыдысты Абхазмӕ. Хайад райстой сӕ бӕрӕгбоны мадзалтӕ. Уый мах нымайӕм тынг ахсджиаг хъуыддагыл, уымӕн ӕмӕ уынгсугтӕ уымӕ уже фылдӕрӕй-фылдӕрӕй хизой йеддӕмӕ. Мӕ сӕ сӕр сӕхи къуындӕгмӕ нӕ рхъуыдыйӕ ма хаудтой. Хъӕлцадон продукты хуызы уал абон фыццаджыдӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс бакодтой Колиты Иналӕн. Паддзахадон хорзӕхты кавалер уӕззау хъысмӕт ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм адӕймаг. Уый ӕрурӕдта цыппар стыр теракты, кӕцытӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаиккой Хуссар Ирыстоны территорийыл. Его слова, когда, говорит, я вижу молодежи, подрастающее поколение, и они жалеют о своих травмах, посвятили себе всю жизнь и не жалеет. На радость детям и будущего сети. Махӕй хъуамӕ алчидӕр кад кӕна ӕмӕ бузныг уа ахӕм хъайтартӕй, куыд Колиты Инал, кӕцы йӕ сӕрмагонд цард ӕмӕ йе нӕниздзинады аргъӕй мӕлӕтӕй фервӕзын кодта махӕй алкӕй дӕр. Фондӕн стыр бузныг. Мӕн фондӕн тынг стыр ӕххуыс цӕры. Алы хатт дӕр нӕ хъусдард не стӕм. Арӕх нӕм вӕййы ахӕм ӕххуыстӕ. Алфӕз дыууӕ-ӕртӕ хатт нӕм алы хатт дӕр вӕййы ӕххуыс. Мӕнӕ стыр бузныг Милановна нӕ. Уый хъусдардӕй иууылдӕр алцыдӕр. Хицауадӕн дӕр стыр бузныг, хицауад дӕр нын тынг ӕххуыс кӕны, тынг нӕм хъусдард. Дӕриддӕр сӕм бахатам, алхатт дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕнч, никуы ницӕмӕн нын нӕ садгас кӕнынц. Ацы хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст цӕуы нӕ республикӕйы территорийыл хӕстон архайдтыты фӕстиуӕгӕн чи фӕцӕф, уыцы фондыл. Ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты 200 адӕймаджы онг. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Каталонийы цӕуӕг хъуыддӕгты фӕдыл дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры. Тымбыл фынджы фарсмӕ фембӕлдысты ӕвзонг политологтӕ. Уыдон хъуыдытимӕ базонгӕ Цоциты Марианна. Ӕвзонг политологты фыццаг рабадт уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты. Рабадты фыццаг темӕ у Каталонийы цауты фӕдыл. Куыд бандавдзысты Каталонийы цаутӕ Хуссар Ирыстоны хъысмӕтыл? Ӕвзонг паддзахады хӕдбардзинад банымайыны проблемӕйӕн йӕ бон ног ӕмвӕзадмӕ рахизын суыдзӕн ӕви нӕ? Уый фӕдыл раныхас кодта фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци Иугонд Ирыстоны минӕвар Коцты Михаил. Можно вкратце выделить следующие различия между референдумами в Южной Осетии и Каталонии. Первое – это наши референдумы соответствовали законам СССР от 90-го и 91-х годов. Каталонский референдум не соответствовал законам Испании. Второе. Народ Южной Осетии подвергался уничтожению на основании межнациональной ненависти. Референдум и отделение от Грузии было единственным средством спасения осетин. В Каталонии на момент проведения референдума каталонцев никто не истреблял. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Каталонийы уавӕр куыд уыдзӕн, уый нырма кӕронмӕ бӕрӕг нӕу. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны хицауад цӕттӕ у Каталонийы хӕдбардзинад банымайыны фарстмӕ ӕркӕсынмӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Каталони йӕхӕдӕг ӕмбӕлон куырдиат куы бадӕтта, уый фӕстӕ. Йӕ хъуыдытӕ ма загъта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Коцты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Каталонийы адӕмы тохы сӕйрагдӕр хицӕндзинад уый у, ӕмӕ Каталонийӕн фыццаджыдӕр кӕй ис политикон нӕ, фӕлӕ экономикон нысаниуӕг. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинады сӕрыл тох ӕмӕ Каталонийы цаутӕн иу барӕныл ӕвӕрӕн нӕй. Что касается той пользы, которую мы можем извлечь из всего этого дела, ну, по-моему, это не совсем тоже правильно, потому что пользы никакой мы из этого извлечь не можем. Это дела другого государства, дела Испании, Каталонии. Пусть они разбираются между собой сами. Каких-то бонусов признание Каталонии для Южной Осетии не несет, даже если они будут признаны международным сообществом в качестве отдельного государства, то очевидно, что мы от этого ничего и не выиграем, и не проиграем. Ахӕм уавӕрты хи дарын куыд хъӕуы, уый фӕдыл иумиаг уавӕртӕ сфидар кӕныны тыххӕй уагъд нӕ ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадӕмон дискусситӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта политологон зонӕдты кандидат Плиты Сослан дӕр. Сравнивать Южную Осетию и вообще постсоветское пространство с вопросом Каталонии – это крайне неправильно и, ну, на мой взгляд, опять-таки, на мой субъективный взгляд, скажем так. Значит, согласен со всеми докладчиками, которые были. Значит, немного хочу уточнить. Вот, принцип территориальной целостности и принцип права народа на самоопределение, в нашем случае он сработал принцип нации на самоопределение исключительно, потому что у нас была народно-освободительная армия. То есть у нас на нашей территории нарушался самый основной закон, значит, принцип международного права – это право на жизнь, право на свободу и так далее. Каталонийы ӕфтиӕгтӕн сӕ 56% сты туризмы къабазӕй ӕмӕ уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Нӕ республикӕйы хъӕуынц ног фӕзуӕттӕ, кӕцыты дзырд цӕуид ӕхсӕнады, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон фӕдыл уынаффӕтӕ исын, кӕцытӕ сӕ куыст адарддӕр кӕндзысты бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕмӕ сӕ фӕндаг сараздзысты республикӕйы райрӕзт ӕмӕ размӕцыды хъуыддаджы. Цоциты Марианна, Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Хуыбылты Валери у Хуссар Ирыстоны историмӕ хаст кӕй нӕмттӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй сӕ иу. Уый 80-ӕм азты кӕрон 90-ӕм азты райдианы Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны нысанӕн арӕзт цы гарзджын къордтӕ ӕрцыд, уыдон сӕргълӕуджытӕй сӕ иу, Хуссар Ирыстоны ӕфсады саразӕг. Хицӕн азты республикӕйы къухдариуӕгады куыста бӕрнон бынӕтты. Хуыбылты Валерийыл абон цы хӕст уыдаид фӕндзай иу азы. Уый рацард цыбыр, фӕлӕ ирд цард. Хуыбылты Валерий у ахӕм лидер, кӕцы йӕхицӕн кад скодта адӕмы хсӕн. Ирон адӕмы аккаг хъӕбул Хуыбылты Валерийы номыл фильммӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ӕрӕджы Самарайы уагъд цыд ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат Киокусинкайӕ. Ерысты паддзахад Аланийы спортивон кад хъахъхъӕдтой 13-аздзыд спортсменкӕтӕ Дудайты Донна ӕмӕ Гаглойты Диана. 45 килограмм уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Дудайты Доннайӕн. Бронзӕ майдан та рамбылдта Гаглойты Диана. Уый та архайдта 50 килограмм уӕзы категорийы. Ацы аз Дудайты Донна ерыстӕ рамбылдта ӕртыккаг хатт. Йӕ коллекцийы ис 11 сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ та ӕвзист майданы. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та авд. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та авд. Изӕры уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.